Feachtas don Ghaeltacht Ciarraí Luacha. Céim 1, An Chros. Ar dtús, bunófar grúpaí Gaelacha sna ceantair a leanas, Baile an Bhunánaigh, Baile Dubh, Leac Shnámha, Cliffglen, Mainistir Ard Eorna, Baile Uí Shíthigh, An Tóchar, An Uaigh agus Lios Tuathail. Cruthóidh na bailte siúd an cros Gaelcheantar le linn thréimhse 3 bliain. Céim 2, An Ceann agus an tSionainn. Sa dara chéim, idir bliain 2 is 4, bunóidh dá Ghaelcheantar bhreise, An Ceann, sé sin Ceann Chiarraí, agus an tSionainn, Hart Taibhirt, Baile Átha Longfoirt agus Maigh Mheáin. Go pearsanta, measaim go bhfuil acmhainn mhór ag Ceann Chiarraí a bheith ina Ghaeltacht ina aonar féin. Céim 3, An Fhéile. Sa tríú chéim, idir bliain 3 is 5, bunófar an Ghaelcheantar An Fhéile. Beidh Lios Tuathail, Maigh Mainistir na Féile agus Maigh Mheáin, Cnoc Nua agus Stua san áireamh sa Ghaelcheantar seo. Céim 4, Na Brúcheantair. Sa cheathrú céim, le linn tréimhse 15 bliain, leathfar tionchar na Gaelcheantar isteach sna ceantair máguaird. Tá na brúcheantair feiscithe anseo i ndath dearg. Céim 5, An Bhunú den Ghaeltacht, Ciarraí Luachra. Ag an deireadh den fheachtas seo, ag bliain 20, bunófar an Ghaeltacht Chiarraí Luachra go hoifigiúil. Beidh Lios Tuathail an phríomhchathair den Ghaeltacht seo. Táthar ag súil go mbeidh daonra an Ghaeltacht Chiarraí Luachra idir 7,000 agus 15,000. Cainteoirí dúchasach ag caint as Gaelainn. Sin é an shonraí feiscithe ansan. Ciarraí Luachra i measc na Gaeltachtaí eile. Ciarraí Luachra i ndath dearg agus na Gaeltachtaí eile i ndath gorm. Bhíobhair ag breathnú ar Leac Shnámha Gaelainn agus go raibh maith agat as ucht a bheith ag breathnú ar an bhfíseán seo. Slán leat.